Tumulira todos kabose bono asorboti rwabene Jumatatu kabla na Chicago kumanya muri kito Daniel Ontiri ni gasangane gati mwaka yo mukuru ase ebunge lya Kitutu Chache North ha sebono hagotabanga umugako yo Dennis Kebasori na kurwase ekenyoro kya mosocho ime ya Kayole ase bunge ya Kitutu Chache North ni ganyara koba gakoera na emiro bilianya tokoba gakoira asoko kore sabari ya kurwa sorgo ngoregwa gusi kwikaso mucho Nairobi unenjire mego chikoria abasamaria baya korenta emiro bilio konya chisemia sorongorega chimashini chekerero konya chinyagitari na bego konya magima esabari ya yerete amatuka 5 na 3 umwaka bweri boya mochimikianda 53 na 4 na gutumanyia senchira y'ubwikirano Eikiga soroboti rwabene nkurwase kenyero kya mosocho ekigotoka Kayole imeye wodi ya Munyiriro ase kaunti ya Kisii igoro y'ubugima bw'umugaka Dennis Kebasori na w'imyaka 53 no yomo umugaka Kebasoni garinge umugosi y'umutangani ase imyaka mikoro kubwatoke gasi agakorera ime y'umucyo Mombasa akaire nanka nakubwatekana no moyoye bugwancha nakolia gokonya abantu ase chinsemo ao agatara namagoro hasa matuka 5 kurwa gusi gwikaso mocho Nairobi ekyamwerete komanyekana hasomoke bokoligia abasamaria baya abo barasire chiskuru ase county ya Kisii omokya hata yabuna no gusugumwa kurwa senkoro natali unanigarenge kobetererigwa ngachobro banyakero gobwe skuru mosocho PG primary school basi gaike ngaki bana batake gusiria old system echiche new system standard 7 year erwo H8 na form 6 year wo H form 4 bakorero akamakuru bakaruchi condition ministry ya education bakateba school yenda yonsi etabwati birasi bibere permanent classrooms na bisho my headmaster the deputy yae na staff room tekoegwo nakibono togo kora tonyore karangire banyakomite bana nakitogo kora bono twagache binte ibiganiri bono muntu kobyege ntukurwa so muntu umu Afrika mutangani okuruku Moses Haemba omuluya kurubushia tukwagunga ochaki na maguru kurubushia paka Nairobi agusangirira kibesa chikwagachira nere ebirasi bine binateba oyo arali kuboira yo okire Nairobi ngateba nanchoro ngatebe komiti yana nanchoro nerure nanchentare namagoro sangirira kibesa tochikwagachira ngaye kolete koligia gukonywa guisani bitabu byo gusoma asa barukiwa ase skuru ya mosocho iye gotoka ase wodi ya Munyiriro etambokero kyagokeretwe nabange ono dishia kamikurwa kando asire sponsorship forms obisiaye agante ibono nakira digia bantu well wishes agospo pledge to ikwegwesa go pledge ekarwa kodire kwara ligunga kwa kodire radio na TV kibese cyamanya utumbu cya account y'eskuru to ikwegwesa ngakorabo kamikuru ende nkaba flagged off kitali kitin koinyira oringo mutinyo sita 1984 kamanya gutara rende ngaika Nairobi ntaracha gutara nkara eta chi company n'abantu bago sponsor bakwerwa uri intobia yebyo sipi ogende bakokore amayo chotuma kibese ko cyeskuru ngakora rende karona nyore tesho station riri kare cyabiri 280,000 kando bitabu kando bono nkagenda ngatayimoro smagando bono na akanga chitaliki gete nkagenda chitaliki ekyo 1984 abantu bagasoka bonse pikurudisi bagacha isiko ngabomo kubwa bagasoka bano bakuligire umuntu umwana oyo Nairobi akagenda namagoro abantu bali kwa mangaseti mangaseti bakunya kombori kwa nyomire mukao moyale nakyo somete nkibone kyagere to gutara igongo tara nchikwaga cheskuru yane new system ya chitira nchinya gachibira nkonya abantu ekenyero kyane basome sasawa nkagenda renda matuka atana atatongo ika Nairobi katumuke wiki nkuriye bintu byenshi yabo hoteli bosa birio serikali cyakane ngakora ngaja nkagache birashyo byagane nkabiyagacha no birabona
ebitabu bwana basomera abandu banyori babere ki professor ase taro nigo arigetie abasamaria abo bakonyete aso gochangia chibese cyo kugura emashini yo kubwenia oburere bwenkora ase nyegitari enene ya Kenyatta echiatebuna etarengera isi goisania eria kabere nainde bono okogani gokarua ase Ministry ya Health Kenyatta National Hospital netegete kugura oburwe emashini yoko ringoria oburere bwenkoro na bakarua ngonde bwensi erue atome chibese inkerua na ndi nkagenda Kenyatta inkeru na ninde gitagotara abagitari bale ngo bagakumia munyagitari orengo orekoro kwa Professor Nabwane nera agakumia kwa rusie nota ngutaranda bas chibese ngakora na baro bakanda certificate nkairu musina arengo Dr. Gata orenge director ngakiyo Kenyatta National Hospital umugushi Dr. Naftali Agata naro ngakora bo basi naro kamanya kongiro pishi nyayo house no bona ini pishi mini mukretie bandera ugo flag off fast leg nkaru Nairobi Thika Murang'a Karatina Nyeri na Rumoru Nanyuki ngaika Nairobi first leg ngakora haya katumuke wiki bona Kenyatta bagante bona karatumuke wiki nani kamenya gochaka kuru Kenyatta naenda paka Busia Kenyatta no na kinachaka bona Kenyatta aigo muntu flag off for second leg ne director ya chito bona gato ruro Naftali ochiro mukamba kuruku Paulo Mweke nera ka flag off mbraga kaba bunesu kuku abantu mbasoki ukuru nyomba yona abe minister ngiba ando kuerora asense mwende omurugwe nigakwanira amakunwa iterete chingaki chechitaro cy'umugaka ubuyabo igo bwagokeretwe n'abanyakenyoro nije nabona ari gwejanda ngana kiagendo utiga bana asemirime abatigete ase sukuru batali sukuru kurende primary barenge nabatware ko nagwechanda ngana kiagenda igara gosunjira kurende nabari goika tuigwoikire buya kera akorete tukaja kanyora okorire gakobe tuneka ne committee ya sukuru ujiusonga gajigo kwanjirwa agende igorende serikali ya muruete nyuma paka gaika bwisarenge gochi nakuri toro genda rwaye tugateba mbia mono asaye nanda akamwira ni agaikanga uya atanyora tebo kongundi njengo bolia serikali nete komo likabuna nera manyikane bune sucha yakorete mirimo ya serikali yabana esukuru nera manyikane gusali kiru mwana usakonyu bokonyu bonde una nonyo tarete kurigia gokonya oteba tarakonyeka ere weko monyene konyora nonyene biegwa nonye no komanyekana buna na korete ayonsi uburia serikali komonyura asomo changoye na kweline akokonya orogongo rwa gusi bono rendo korameka kwane nkoringa tinya rute faide ndo yonsha samatara ya onsiabire nonyene ndururu tinya iringa ebeka manu nonyene skuru nyene muso changa dero ya ntebe tinde watemire ibirasi okwagacha biagacha tu ne bitabu kwarente mbange tena yene ndururu timetina tiama ona onkomiti Kenyatta tanga tena yene ndururu erene fa ya ngete inkoire nera gocha seita wiki gocha lituko ne chingaki une chalero ekirna indinda kwaliganiri robot rwa bene ngurubo derege sene kyagetembe kurega se kaunti ya Kisii eritrene nguruko Daniel Ontiri